Konstrusaun kampu Federasaun Futeból Timor-Leste ka Kampu Demokrasia daudaun ne'e atinje ona pursentu 75, no sei konklui iha fulan Outubru tinan ne'e. Diretór ba Dezenvolvimentu no Parseria iha Federasaun Futeból Timor-Leste, Zanio Tilman, informa ba jornalista Timor Post sesta-feira ne'e iha resintu Federasaun Futeból Timor-Leste, Bairru dos Grilos, Dili. Projetu konstrusaun ba kampu ne'e hahú iha fulan Marsu tinan 2024, no tuir loloos remata iha Marsu tinan 2025, maibé tanba kondisaun rai ne'ebé bee barak, inklui mudansa tempu, nune'e Federasaun Futeból Timor-Leste husu ba kompañia ne'ebé kaer obra ne'e atu halo estensaun tempu hodi konsentra ba kualidade de obra. Enkuantu, iha Agostu tinan ne'e, Federasaun Futeból Timor-Leste hala'o enkontru ho kompañia internasionál Edelgreis, ne'ebé hetan kontratu husi FIFA atu implementa projetu ne'e ho subkontratór lokál ZV Hedis. Diretór Zanio ne'e subliña, kampu ne'e la'ós de'it ba federasaun, maibé ba timoroan hotu, liuliu ba juventude sira hodi uza prátika tebe bola. Ha'u-nia naran Zanio Tilman, hanesan diretór ba dezenvolvimentu i parseria internasionál, baibain halo ligasaun ba komunikasaun em jerál ba atividade de infraestruturas federasaun nian. Ha'u hanoin atu fó informasoens ba públiku, liuliu ba progresu konstrusaun kampu FFTL, ka koñesidu Kampu Demokrasia, ke ema hotu hatene. I inísiu projetu hahú iha fulan Marsu 2024, i loloos ne'e termina iha 2025, fulan Marsu. Maibé nia husu estensaun tanba ita-nia kondisoens rai ne'e, área ne'e bee barak, sira hotu, entaun, tanba kestoens klima, sira hotu, entaun estensaun ne'e ita fó espasu uitoan para kompañia bele halo estensaun para bele harii tan uitoan, bele konsentra di'ak liu ba konstrusaun ninia kualidade. Tan ne'e, depois iha fulan hira lalais ne'e, iha Agostu nia laran, ami halo mós enkontru ida ho kompañia Edelgras, ne'ebé kompañia ne'e mak hetan projetu ne'e hodi halo konstrusaun iha ita-nia kampu ne'e, ho kompañia lokál ne'ebé sira mak rasik mak hili. Ne'ebé projetu ne'e, ninia prosesu ne'e handle diretamente husi FIFA ho kompañia Edelgras. Ita mak nu'udar benefisiáriu. Ne'ebé intervensoens diretas federasaun la iha, ita somente halo akompañamentu ho avaliasaun hodi haree ninia progresu. Ne'ebé foin lalais iha enkontru Edelgras nian, ita hanoin husu ba sira atu bele termina konstrusaun ne'e iha fulan Setembru ida-ne'e, maibé sira hatete iha kestoens tékniku, sira labele promete iha Setembru ne'e, maibé sira halo esforsu másimu para atu bele entre Setembru ou Outubru ne'e ita bele termina. Maibé depois de enkontru, ami haree progresu la'o lalais uitoan, agora daudaun sira komesa halo ona instalasaun ba artificial grass ne'ebé mak agora daudaun tau. Ita haree progresu uitoan komesa la'o ne'e fulan Agostu laran. Espera katak sira bele tuir tempu, liña de tempu ne'ebé maka foin ami konkorda hamutuk ona iha enkontru antes ne'e fulan Agostu ne'e. Atu termina entre Setembru ho Outubru nia laran. Tanba iha momentu ita-nia enkontru ne'e, ita informa ba kompañia Edelgras, ita hatete katak loloos ne'e tinan ida ita-boot sira presiza finaliza ona, maibé tanba kestoens teste ba kampu, sira hotu, tanba klima, udan, ne'e mós fó impaktu ba estensaun husi projetu. Maibé ita espera hakarak hotu lalais, tanba ita informa ba Edelgras katak kampu ida-ne'e la'ós ba federasaun. Kampu ida-ne'e ba timoroan sira ne'ebé atu mai pratika futeból iha kampu ne'e. Tanba ne'e ita husu Edelgras atu bele konsidera, tanba tinan ida liu ona, federasaun rasik nia kampu la iha, para atu bele fasilita alin ki'ikoan sira bele halo prátika futeból, liuliu ba juvenil nian. Komu treinu ba ita-nia selesaun nasionál, dala ida kampu ne'ebé maka atu bele akomoda ida. Karik daudaun ne'e nia persentajen? Tanba kompañia sira fokus ba elevasaun kampu nian, sira bele hatete 75% ba leten. Sira fokus kompleta. Entaun ne'e mak sira hatete katak setembru ou outubru nia laran bele termina entrega ba federasaun. Tanba ita mós ezije sira atu termina lalais tanba ita hela jogu be, jogu sub-15 ho 17 ne'ebé ita organiza ona todo territóriu. Atu mai iha nivel rejionál i finál ne'e ita halo iha nivel nasionál iha Dili. I ita hanoin ona atu utiliza kampu ida-ne'e para labarik ki'ikoan sira, foin-sa'e sira, iha sub-15, 17, ne'ebé maka seidauk esperiénsia kampu kualidade, ita hakarak fó espasu ida-ne'e ba sira atu bele sente, atu bele sente direta kampu estraordináriu ida ne'ebé maka ita agora daudaun prepara hela iha federasaun ba alin ki'ikoan sira. I espera ita hakarak sira mós esperimenta, joga iha naroman, no joga iha kalan para atu bele sente kualidade husi kampu. Hanoin ne'e maka hakarak hato'o ba públiku i husu ita-boot sira-nia apoiu nafatin, futeból ita hotu-hotu nian. Timoroan maka joga iha laran, entaun husu ita-boot sira-nia apoiu kontínuu para ita bele infraestrutura ne'e di'ak, ita bele fó espasu ba foin-sa'e sira ne'ebé talentu di'ak atu defende ita-nia selesaun nasionál. Karik preokupasaun ne'e ba parte saida? Ida-ne'e konstrusaun la'ós reabilita, maibé ne'e konstrusaun foun, liu ba kampu ninian, reajusta hotu kedas. I também ne'e uza artificial grass, hanesan iha pasadu, maibé nia kualidade di'ak, tuir standar FIFA nian, no mós kualidade ahi nian mós koko ona i tuir standar FIFA nian. Ne'ebé sira fokus ne'e, kona-ba grandstand project, liu ba nia tribun sira, ne'e projetu sei loke fali tuirmai ba konstrusaun. Ne'ebé sira-nian ba kampu nian, ita-boot sira bele halo observasaun direta. Ita kuaze fulan rua tan hanesan ne'e, ita bele haree nia progresu ba kampu ne'e. Ita espera tinan ne'e, ba tan oin, ita bele halo jogu sira ba Liga Feto, no mós alin ki'ikoan sira bele treinu. Tanba kategoria kampu ne'e iha rua, ida ba jogu ninian, ida ba treinu ninian. Karik sasán sira ba konstrusaun mai husi RIU? Foin lalais ita iha pendente tiha ba tinan, pauza uitoan ba tinan, oh, fulan tolu, deskulpa. Iha pauza fulan tolu ne'e, tanba rai-henek ne'ebé utiliza atu bele halo elevasaun ne'e ho nivel ne'ebé mak di'ak. Ita pauza uitoan tanba rai-henek ne'e lori husi Olanda mak mai. Ne'ebé ekipamentus barak ne'e transporta husi ne'ebá mak mai. Ne'ebé, ne'e mós fó impaktu ba ninia estensaun husi konstrusaun ne'e, ke sira promete tinan ida, maibé liu fulan hira. Karik konstrusaun ne'e orsamentu? Konstrusaun ne'e orsamentu por volta de 8, oh, deskulpa, millaun ida ho balu, ba konstrusaun ida-ne'e. Ne'ebé mak hanesan ohin ha'u hatete, projetu ne'e envolve diretamente entre FIFA no mós kompañia internasionál sira. I ita hanesan benefisiáriu, ita avalia i kontrola direta de'it durante nia prosesu de konstrusaun. Entaun signifika katak orsamentu ne'e husi, finansia husi FIFA? Sin, orsamentu ne'e husi FIFA, liuhusi programa ida hanaran FIFA Forward Program. No daudaun ne'e, konstrusaun ba projetu ne'e atinje ona pursentu 75, no matéria hanesan relva artifisiál no ekipamentu tékniku ne'e mai husi nasaun Olanda. Portantu, totál orsamentu ba projetu ne'e por volta de millaun ida, no hetan finansiamentu husi FIFA liuhusi programa FIFA Forward. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.